Heddiw, dwi'n cael y fraint o ymweld â ffarm Brian Rhys ar ran y bartneriaeth diogelwch ffarm Cymru. Rwy'n mae Brian yn fentor ar gyfer cyswllt ffermio yn canolbwyntio ar iechyd a diogelwch. A heddiw, mi fyddwn ni'n ystyried ymarfer da o ran defnyddio beiciau CWAD ac unrhyw declynau sy'n cael eu gosod tu ôl iddyn nhw neu arnyn nhw. Rwan mae Adam, mab Brian, yn mynd i fod y gyrru i ni ac yn dangos y pwyntiau pwysig i chi adre. Ar ffermydd yma yng Nghymru, yn anffodus, mae yna lawer iawn gormod o ddamweiniau yn digwydd sy'n gysylltiedig â ATVs neu beic CWAD. Ac mae hynny yn rhannol oherwydd bod ni ddim digon gofalus pan da ni'n paratoi ar gyfer unrhyw waith yn defnyddio'r CWAD. So, bob bore neu bryd hawn, cyn dechrau unrhyw orchwil, mae rhaid edrych o gwmpas y CWAD i wneud siŵr bod popeth yn ei le yn gweithio'n iawn. A un o'r pethau mwyaf hanfodol ydy'r pwysedd awyr sydd yn y teiars yma. Os nad ydyn nhw'n gytbwys a'i gilydd, mi all taro unrhyw wrthrych olygu bod y beic yn troi drosodd. Ac fe da ni'n sicr ddim isio hynny. Ac mae Adam yn mynd i'n tywys ni drwy y manylion penna rhaid chi ganolbwyntio arnyn nhw cyn dechrau unrhyw waith. Mae'n edrych ar hyn o bryd ar y teiars ac mae yna arweiniad ar y beic penodol yn deud faint ddyled pwysedd y teiars fod. Ac mae hynny'n amrywio o gynhyrchydd i gynhyrchydd. Felly os gennych chi feic o unrhyw feic gwahanol, mae rhaid i chi sicrhau fod beth sy'n ysgrifenedig ar y beic o ran gwynt yn y teiars. Wedyn, mae eisiau gwneud yn siŵr bod y gwahanol olew, bod o ar gyfer y transmission neu'r injan yn y lle iawn. Mae hwnna'n iawn ganddo fo. Unwaith eto, golwg ar y teiar a gwneud yn siŵr bod na ddigon afel ar y rybr. Wedyn mae'n dod at y goleuadau cefn wedyn a gwneud yn siŵr falle bod chi yn treulio rhan fwyaf amser ar y cae, ond os ydych chi'n croesi ffordd bod y trafnidiaeth sydd yn pasio yn eich gweld chi, brec yr ochr yna wedyn y brec ôl, mae rhaid gwneud siŵr nad oes a ddim baw yn atal hwnnw rhag gweithio nôl ag ymlaen yn iawn. Cyn wedyn mentro ar unrhyw orchwil, mae rhaid i chi fod ar PPE cywir, sef yn y cyswllt yma helmet, achos y prif achos o niwed neu farwolaeth yn gysylltiedig â beiciau CWAD ydy rhyw fath o anaf i'r pen. Ac felly mae rhaid i hynny fod yn flaenoriaeth i chi cyn cychwyn. Symud ymlaen wedyn, a da chi'n eistedd ar y beic, beth sydd o'ch blaenau chi ydy'r lliw. Mae eisiau gwneud yn siŵr nad oes a ddim chwarae yn y lliw. Gwneud yn siŵr bod mae'r sbardun yn mynd i fynd ar ei mlaen i roi mwy o bwer i chi, ond mae rhaid i fod ddod yn ôl hefyd mwyn arafu'r beic pan mae hynny'n angenrheidiol. Mae o'r rhoi ignition ymlaen i weld os a ddigon o ran lefel tanwydd y fanna i gyflawni'r dasg. Oddi ar y beic a fo, a mae o'n gallu teimlo'n hyderus rwan. Gnewch yn siŵr bod chi'n cywiro unrhyw ddiffyg cyn symud i ffwrdd wrth gwrs. Ac mae hynny yn rhywbeth dylen ni wneud bob dydd cyn dechrau gweithio gyda'r CWAD. Da ni'n symud ymlaen rwan i deithio ar y beic ac mi welwch chi un o'r pethau pwysica ydy bod pwysau'r corff yn y lle cywir ar y beic ar gyfer y tirwedd. Ac ar hyn o bryd mae Adam yn mynd i'r gwaelod o fan hyn. A fel mae'n troi, mi welwch chi bod o'n symud i gorff ymlaen. Mae wastad yn eistedd, mae'n bwysig iawn bod ni'n eistedd wrth symud yn corff yn hytrach na'n sefyll. Symud ymlaen, ac mae'n dod ar ongl hefyd, felly mae'n rhoi i gorff yn erbyn yr ongl yna. Ac wedyn wrth fynd y lawr y llechwedd yn hytrach na dringo, mae'n symud i gorff yn ôl ar y sedd. A'r bwriad ydy bod yr un maint o bwysau ar bob un o'r 4 olwyn mwyn gael y gafel gorau posib mwyaf diogel wrth deithio ar unrhyw lechwedd. Rwan da ni'n bwrw golwg ar fynd ar draws llechwedd ac mi sylwch chi ar bwysau Adam ar ochr uchau'r llechwedd yma. Mae wedi'n trosglwyddo'r pwysau i gyd i lawr trwy goes a cadw'r pwysau yna mor isel o ran y disgyrchiant ac sydd bosib. Mae hwn yn dipyn o lechwedd fan hyn ar hyn o bryd. Ac wedyn pan mae o'n troi, mae o'n symud i gorff yn ôl unwaith eto. Peidio aros yn llonydd ar y beic ydy'r peth pwysig, ond symud, trosglwyddo y pwysau yn erbyn y llechwedd. Unwaith eto mi welwch chi gorffon pwysau rwan ar ei fyny bob tro. Mae hwn yn bwysig iawn hefyd i bwysleisio canolbwyntio ar pwysedd awyr yn y teiars yna. Mae hwnna'n holl bwysig ar gyfer her fel hyn.
Yn anffodus, mae damweiniau gallu digwydd pan da ni'n gosod pwysau i gario ar y beics yma. Be sy'n bwysig ydy bod yna rhyw fath o gydbwysedd. Mi fydda'n demtasiwn gan sawl un ohono ni, dwi'n meddwl, i roed y ddau bocs yma ar y cefn a dim byd ar y blaen. Mewn gwirionedd, dyma y cydbwysedd sydd angen. Y cefn a'r blaen rhywbeth tebyg. A mae yna ganllaw ar bob beic yn deud beth yw'r uchafswm fedrwch chi gario ar y rac cefn a'r rac blaen. Un o'r problemau sy'n codi'n aml iawn ydy gyda yr sprayers yma allwch chi osod ar cefn y beics. Mae'r rheini gallu cario fyny 60 litr, sydd yn golygu bod pwrpas 60 kilo. Falla bod y beic o ran i allu yn gallu cario hynny, ond mae'r rhaid cofio os da chi'n mynd i unrhyw fath o lechwedd bod rhaid i chi gydbwyso'r pwysau yn y cefn gyda rhyw fath o bwysau ar y pen blaen hefyd, neu mae damwain yn fwy tebygol yn sicr. Ac wedyn, o ran y ffordd da ni gosod y pwysau yna, mae rhaid i ni strapio nhw yn ddiogel fel bod nhw'n symud yn ôl ac ymlaen nag i'r ochr ar y raciau blaen a raciau ôl. Mi fedrwch chi wneud ar draws, fel sy'n digwydd fan hyn, neu o'r cefn i'r blaen. Yn ogystal â bod dosbarthiad cytbwys o ran y pwysau, mae rhaid sicrhau fod y pwysau ar y blaen a'r cefn wedi gosod yn ganolog ar y fframiau. Y bwriad yw sicrhau bod y gwrthrychau sy'n cael eu cario ddim yn gallu symud o gwbl. Cadw'r beic yn sefydlog ar y ddaear ydy'r bwriad. Nesa, da ni'n dod at ddefnydd o'r beic i dynnu trailer, a gyda hynny, da ni'n sôn am gario pwysau yn y trailer, wrth gwrs. A beth sy'n bwysig yn y cyswllt yma ydy bod ni'n gwneud yn siŵr na da ni ddim yn gorlwytho unrhyw lwyth sydd yn y trailer. A mae hwnna wedi cael ei ddynodi yn y llyfryn sy'n dod gyda'r quad bike da chi wedi i berchnogi. Wedyn, o ran y pwysau sydd mewn yn y trailer, mae'n bwysig iawn bod yn cael ei ddosbarthu mor wastad a sy'n bosib ar hyd arwynebedd llawr y trailer. Ac os ydrychwn ni fan hyn ar yr echel, mae hwn ar ganol llawr y trailer, ac os ydy o wedi lwytho'n iawn, mi ddyla fo olygu nad oes dim mwy o bwysau ar y bachyn y trailer nag oedd pan oedd y trailer yn wag. Wedyn, o ran uchdwr unrhyw lwyth, triwch gadw fo mor isel a sy'n bosib ar lawr y trailer. Y bwriad bob tro ydy cadw sefydlogrwydd o ran yr uned yma o'r beic a'r trailer mwyn diogelwch. Felly dyna ni, canllawiau sydyn ar gyfer gwneud gwaith ffarm gyda'r quad mor ddiogel a sy'n bosib. A'r bwriad, fel da ni'n gallu pwysleisio unwaith eto, ydy sefydlogrwydd ar beic a hefyd unrhyw bwysau sy'n cael ei dynnu gan y trailer bod hwnnw hefyd wedi ddosbarthu yn ddiogel. Mae hyn i gyd yn cael ei nodi yn y rheolau pŵer, sef Provision and Use of Working Equipment Regulations. Felly mae rhaid cydymffurfio â hynny. Fwy na hynny, hefyd cadwch lygad ar bob math o ganllawiau sy'n cael ei gosod ar eich beic chi, a'r un pwysica o hynny ydy dim defnydd gan neb o dan 16 oed, ac yn sicr ddim cario unrhyw passengers. Mae'n bwysig nodi hefyd wrth gwrs bod unrhyw un sy'n defnyddio unrhyw quad bike i fod wedi cael ei hyfforddi yn ddigonol ar gyfer y dasg mewn llaw ac yn deall sut mae quad yn weithio. Os gawn ni hynny'n gywir, yna mi fedrwn ni wneud yn gwaith beunyddiol yn ddiogel. A dyna pan bod ni gyd yma, a dyna dyn ni gyd isio.